Ai Taata ekiro kya hati nitukusiima habw'amaani n'obukuru bwawe. Nitukusiima habw'ibara eri ery'amaani erya Yesu Kristo eri watuhaire. Omu ibara lya Yesu twine obusinguzi. Nitukusiima habw'esagama ya Yesu. Taata ekiro kya hati ndesere ebirooto byange. Ninsaba onsumurre habw'esagama ya Yesu. Ninsaba onsumurre omu ibara lya Yesu. Ai Taata omu ibara lya Yesu, ninsaba onganyire habw'endagaano zoona ezi natahiremu rundi ezi bantaahizeemu mukumanya n'omukutamanya. Ai Taata omu ibara lya Yesu ekiro kya hati, ninsaba onganyire habw'endagaano zoona ez'abazaire bange, abaisenkuru nyowe, abantu boona ezi bantaahizeemu mukumanya kwange n'okutamanya omu ibara lya Yesu. Ninsaba esagama ya Yesu ecwe kandi esiimuleho emarreho kimu buli ndagaano zoona ezinatahiremu mukumanya n'okutamanya, omu ibara lya Yesu. Ninsaba esagama ya Yesu ecwe esiimuleho kandi emarreho kimu buli ndagaano zoona ezinatahiremu rundi ezi bantaahizeemu omu ibara lya Yesu. Esagama ya Yesu ey'amaani, esagama ya Yesu eya Sitaani atiina, esagama ya Yesu ey'etusinguza omunyanzigwa, leka esisiimuule kandi ecwe kandi emarreho kimu buli ndagaano zoona ezinataahiremu omu ibara lya Yesu. Taata, omu ibara lya Yesu, ninsaba onganyire habw'okurubatira mu kusiisa okunyakundeetiire kuroota enjoka n'ebintu ebibi omu ibara lya Yesu. Taata ninsaba onganyire nambere ndubatiire omu kusiisa ekindetiire kuroota ebijoka n'ebintu bindi ebibi omu ibara lya Yesu. Taata nganyira eby'okusiisa eby'obusiihani. Nganyira ai Yesu eby'okusiisa eby'okubiiha ebisuba. Nganyira ai Yesu eby'okusiisa byona ebindubatiiremu ebindetiire kulemwa Sitaani n'okuroota ebirooto ebibi eby'enjoka. Ninsaba onganyire, ai Yesu. Ninsaba onyogye n'esagama yaawe okuruga mu kusiisa kandi onsumurre Mukama nfooke w'obugabe. Habwokuba Baibuli n'egamba, Ogu Yesu ow'afoora w'obugabe, aba w'obugabe mali. Habw'amaani ag'esagama ya Yesu, ninyeyahukaniza na buli kijoka kyona ekyaizire mu bwomeezi bwange kyanswera empeta omu ibara lya Yesu. Habw'amaani ag'esagama ya Yesu, ninyeyahukaniza na buli kijoka kyona ekyaizire mu bwomeezi bwange kyanswera empeta. Ekijoka kyona ekibaire nkiija mu birooto byange nkinfoora ow'yaswirwe rundi ow'yaswirwe, ekiro kyati omu ibara lya Yesu, ninyeyahukaniza nakyo omu ibara lya Yesu, habw'esagama ya Yesu, ninyeyahukaniza na buli kijoka kyona ekyaizire mu bwomeezi bwange kyanswera empeta. Habw'amaani ag'esagama ya Yesu, ninyeyahukaniza na buli kijoka kyona ekyaizire mu bwomeezi bwange kyanswera empeta. Omu ibara lya Yesu, leka omurro gwa Mukama gwokye buli mpeta, buli rugoye rw'obugole, buli kihandiiko ky'obuswezi ekyampairwe ekijoka mu birooto. Omu ibara lya Yesu, leka omurro gwa Mukama gwokye buli mpeta, buli rugoye rw'obugole, buli kihandiiko ky'obuswezi ekyampairwe ekijoka mu birooto. Omu ibara lya Yesu, leka omurro gwa Mukama gwokye buli mpeta, buli rugoye rw'obugole, rundi ekihandiiko ky'obuswezi ekyampairwe ekijoka mu birooto. Nindangirra ngu nyowe ndi mwana wa Sayuni, ndi mugo wa Kristo Yesu, kandi esagama ye neebinga buli muswezi weena ow'omwoyo anyakuli omu bwomeezi bwange omu ibara lya Yesu. Nyowe ndi mugo wa Kristo, kandi esagama ya Yesu neebinga buli muswezi weena ow'omwoyo anyakuli omu bwomeezi bwange omu ibara lya Yesu. Nyowe nkaswerwa Yesu Kristo, ndi mugwa wa Kristo, kandi esagama ya Yesu neebinga buli muswezi weena ow'omwoyo anyakuli omu bwomeezi bwange omu ibara lya Yesu. Ai Yesu, nyogya, yogya buli kicweka ky'omubiri gwange ekyatahirwemu ekijoka kandi onfoole w'obugabe ekiro kyata omu ibara lya Yesu. Ai Yesu, yogya buli kicweka ky'omubiri gwange ekyatahirwemu ekijoka kandi onfoole w'obugabe omu ibara lya Yesu. Ai Yesu, ekiro kya hati, yogya buli kicweka ky'omubiri gwange ekyatahirwemu ekijoka, kandi onfoole ow'obugabe ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Oo, ninyeta esagama ya Yesu kwogya buli kicweka ky'omubiri gwange ekyatahirwemu ekijoka, kandi onfoole ow'obugabe omu ibara lya Yesu. Esagama ya Yesu ekiro kya hati neegera mu buli kicweka ky'omubiri gwange. Ekiro kya hati nindangirra ngu ndi w'obugabe omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, yakya omurro gwawe mu bwomeezi bwange n'omu birooto byange omu ibara lya Yesu. Ninkusiima Mukama habwokuba ohuliire okusaba kwange omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.